Fjármálaráðherra er sáttur við niðurstöðu Landsbankans kaupin á TM. Hann segir að salan á Landsbanka minnki umsvif ríkisins á móti. 8 mánuðir eru liðnir frá árás Hamas á Ísrael sem varð kveikjan að stríði á Gaza. Ríflega 38.000 manns hafa verið drepin síðan. Flestir grindvíkingar hafa komið sér fyrir í Reykjanesbæ. Þar hafa heilu fjölskyldna tekið yfir blokkir við sjóinn með fjalli Þorbjörn í augsýn en ekki í baksýn eins og áður. Harðlínuflokkar til hægri gætu fengið allt að fjórðung sæta á Evrópuþinginu eftir kosningarnar sem hófust í gær og lýkur á sunnudag. 370 milljónir eru á kjörskrá í 27 aðildarríkjum Evrópusambandsins. Æðadúll liggur undir skemmdum í varplöndum víða á Austfjörðum vegna mikilla bleytutíðar. Kuldinn veldur því að kollur flýja af hreiðri svo varpið misferst að hluta. Gott kvöld. Fjármálaráðherra telur að sala á Íslandsbanka minnki umsvif ríkisins á móti kaupum Landsbankans á TM sem hann segist sáttur við. Kaupin komu ríkisstjórninni í opna skjöldu í lok vetrar og urðu til þess að bankaráði Landsbankans var skipt út í heilu lagi. Það varð uppi fótur og fit í lok mars þegar tilkynning var send út af hálfu bankaráðs Landsbankans að tilboði bankans í tryggingafélagi TM hefði verið samþykkt. Þáverandi fjármálaráðherra, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, gagnrýndi söluna harkalega og sagði að slík kaup yrði ekki samþykkt á hennar vakt. Því næst fór hún fram á að bankaráðinu í heildsinni yrði skipt út, sem var fordæmalaus ákvörðun. Þá var áberandi hörð orrahríð milli bankasýslunar og Helgu Bjarkar Eiríksdóttur, þá formanns bankaráðs. Mér finnst í sjálfu sér ekki erfitt að fá að með gagnrýni, en mér finnst það ósanngjarnt gagnvart Landsbankanum og starfsfólki bankans. Og mér finnst hún óvægin og ég hefði kosið að fá samtal áður en að menn fari að tjá sig svona opið í fjölmiðlum. Þannig var staðan þá. Bankaráðinu var skipt út í heildsinni fyrir að gera ekki ríkari fyrirvara á sölunni sem og fyrir að upplýsa ekki fjármálaráðuneytið viðræðuna við Kviku sem seldi tryggingafélagi. Í ljósi þess að kaupin voru skuldbindandi var ekki aftur snúið. Því var send út tilkynning örfáum dögum fyrir forsetakosningar einum degi eftir Elgos þar sem fram kom að Landsbankinn hefði gengið frá kaupunum. Kaupverðið voru 28,6 milljarðar króna og nýr fjármálaráðherra hefur nú tekið við. Já, eins og ég hef skilið á nýju bankaráði Landsbankans, að þá fóru þeir bara gegnum söluna og þá skilmála sem þarna voru og það var skynsanlegast að bara klára þetta verkefni og það væri ekki hægt að fara aðra leiðir og ég veit að bankaráðið og bankinn er að skoða það bara með hvað þetta, það er skynsanlegast. En eftir stendur upphafleg gagnrýni Þórdísar Kolbrúnar að ríkisfyrirtæki eigi ekki að kaupa tryggingafélag og ekkert liggur fyrir sölu á félaginu. Mín afstaða er sú að við erum sannarlega að minnka umfang ríkisins og uppfylla þannig eigendastefnuna með því að hafa áform uppi að selja Íslandsbanka á næstu tveimur árum. Ertu sáttur við ákvörðunina? Ég er sáttur við niðurstöðuna sem eins og hún liggur fyrir. Já, hjá þeim, ég styð bankaráðið. Landsréttur dæmdi í dag Sæmund Tryggva N. Sæmundsson í 12 ára fangelsi fyrir manndráp. Tveir piltar voru dæmdir í 4 ára fangelsi fyrir hlutdeild í manndrápinu og stúlka sem myndaði árásuna hlaut háls árs skilorðsbundi dóm fyrir að koma brotaþolunum ekki til hjálpar. Þinghaldið var lokað í dag eins og réttarhöldin því þau þrjú sem hlutu vægari dóma voru yngri en 18 ára þegar manninum var ráðinn bani 20. apríl í fyrra á bílastæðinu við Fjarðarkaup í Hafnarfirði. Sæmundur Tryggvi var þá orðinn 18 ára. Hann beitti manninn ofbeldi og stakk hann meðal annars 6 sinnum með hnífi. Piltarnir tveir veittust með ofbeldi að manninum þar sem hann lá varnarlaus eftir að hafa verið stunginn þrisvar. Stúlkan stóð hjá og tók árásinu upp á myndband en lét fyrirfarast að hjálpa fórnarlambinu. Þau flúðu saman af vettvangi, lögregla hafði upp á þeim skömmu síðar. Með dómu sínum í dag þyngdi Landsréttur dóm héraðsdóms sem dæmdi Sæmund Tryggva í 10 ára fangelsi og piltana 2 í 2 ára fangelsi. Aftur á móti mildaðan refsingu yfir stúlkunni úr 12 í 16 mánaða skilorð. Héraðsdóminu var áfrýjað af hálfu ríkissaksóknara, frumkvæði ríkissaksóknara vegna þess að við töldum að refsingar að minnsta kosti 3-4 sakborninga hefðu verið of mild og það er allavega refsing þessara 3 sakborninga er þyngd hér fyrir Landsrétti.
Auk greiðslu málsvarnarlauna og sakarkostnaðar var Sæmundur Tryggvi dæmdur til að greiða móður fórnarlambsins og ungri dóttur hans, miska og skaðabætur, samtals tæpar 14 milljónir króna auk vaxta. 8 mánuður í dag liðnir frá mannskæðri árás Hamas samtakana á Ísrael sem leiddi af sér stríð á Gaza. Þann 7. október drápu Hamas samtökin 1139 manns, þar af 695 almenna borgara. Þar að auki tóku samtökin á 300 gísla. Mannfallið þó langmest á Gaza. Samkvæmt nýjustu tölum heilbrigðisráðuneytis Hamas hefur Ísraelsher drepið 36.731 síðan 7. október. Mest óbreytta borgara, en einnig vígamenn Hamas. Nokkur hundruð ísraelskir hermenn hafa sömu leiðis verið drepnir á Gaza. Miðað við þetta hafa meira en 38.000 manns verið drepnir frá deginum örlagaríka fyrir 8 mánuði. Mannfall á þessum skala erfitt að ímynda sér. Þetta eru 155 að meðaltali á dag. Mannfall á einum degi var þó langmest 7. október sjálfan, þegar Hamas réðst yfir landamærin til Ísraels. Ísraels her hefur gert margar sérstaklega mannskæðar árásir. Árás Ísraels hers á Al-Ali sjúkrahúsið í Gazaborg 17. október vakti mikla andstygð. Fyrst sagði heilbrigðisráðuneyti Hamas að 500 hefðu verið drepnir. En það var dregið mjög í efa síðar og leyniþjónustu Bandaríkjanna segir að á bilinu 100 til 300 hafi verið drepnir. Mannfallið jókst hraðast í upphafi stríðs en 10.000 voru drepnir á fyrsta mánuði stríðsins. Síðan þá hafa færri verið drepnir hver dag en þó oft tugir og jafnvel yfir 100 manns. Til að setja hörmungar af þessu tagi í skýrara samhengi gott að taka nærtæk dæmi. 38.000 manns sem gera má ráð fyrir að hafa verið drepnir hið minnsta síðan þessi heildarleikur hófst myndu fylla eldborgarsal Hörpu, tæplega 24 sinnum. Og þegar stórstjarnan Justin Bieber hélt tvenna tónleika í Kórnum árið 2016 komu samtals 34.000 manns, nokkrum þúsundum minna en hafa verið drepnir. Þegar karlalandsliðið í knattspyrnu var heilt á Arnarhóli eftir góðan árangur á EM 2016 í Frakklandi áætlað að á bilinu 30 til 40.000 manns hafi lagt leið sína í miðbæ Reykjavíkur. Þessar myndir sýna því mögulega hér bil það mannfall sem orðið hefur á Gaza og í Ísrael frá 7. október. Og ef 38.000 manns tækju sig saman og stofnuðu sveitafélag, yrði það þriðja fjölmennasta sveitafélag á Íslandi, aðeins 1.000 færri en í Kópavogi. 8 mánuðir í dag liðnir frá 7. október og sem fyrr ekkert útlit fyrir varanlegan frið í bráð. Langflestir grindvíkingar hafa flutt í Reykjanesbæ eftir að hamfarirnar byrjuði. Dæmi eru að þeir hafi fest kaup á alltaf helmingi íbúða í sömu blokkinni og margir úr sömu fjölskyldu. Leifur fekk fyrstu hæð, af því hann yngstur, Einar aðra hæð, af því hann næstur og ég elstur og þá var ég settur upp á 7. Keyptum við ekki bara á sama deginum. Við sögum bara já og tökum þetta. Hann ekki eins trefalegt hér og hjá mér. Nei, þetta ekki eins langt komið hér. Það eru 15 íbúðir sem að grindvíkingar keypti hérna. Alls eru 35 íbúðir í blokkinni. Grindvíkingar verða því í helming íbúðana. Komið bara, kaka mín, þetta ekki píti ákvæð sko. Komið bara hérna. Þetta mjög kósi. Það verður það þegar allt komið. Yndislegt fólk að koma hérna saman. Yngsta systir mín að koma hérna líka. Hún hérna fróðan okkur og máður og það gott að fá þau. Langflestir grindvíkingar hafa komið sér fyrir í Reykjanesbæ samkvæmt upplýsingum frá Þjóðskrá, alltaf 230 manns. Næst flestir hafa flutt til Reykjavíkur, í Voga og Kópavog eða samtals 180. Þar á eftir hafa flestir flutt til Hafnarfjarðar, Garðabæjar, Ölfus, Suðurnesjabæjar, Akranes og Árborgar eða samtals nærri 200. Í heildina hafa grindvíkingar flutt í 24 sveitarfélög. Fjöldi þeirra sem núna eru með skráð lögheimili í Grindavík eru 3120 og það fækkun nærri 670 frá því að hamfarirnar hófust í nóvember. Reykjanesgæðin toga miklu meir í okkur heldur en höfuborgin og á með að við komumst ekki heim þá þurfum við að geta séð heim eins og múkkin með Þorbjörn í framsýn núna en ekki baksýn. Ekki skemmir hérna útsýnið og svo ef við ferum út á svalir eða hérna þá sjáum við heim, sjáum Þorbjörn allan. Þetta var að klárst honum aðra helgi, kannski, vonandi. Ég held að það verði alveg gott komast í sitt. Þetta búin að vera alveg strempið, sko. Það nú algjörir rússi banni bara. Maður alveg komið þokkalegu við kók bara. Að vera bara í borginni, í traffík og maður vil bara komast í á núllpunkt.
bara að hefja nýtt líf á öðru stað. Tjón hefur orðið í æðavarpi í óveðrunni á Norður- og Austurlandi í vikunni. Dúnninn skemmist í langvarandi bleytutíð, hreiður hafa fokið og kollurnar gefast upp og yfirgefa egg í hreiðri. Við erum á leið í æðarvarpið á Ytri Nípum í Vopnafirði. Þar hefur Helgi Þorsteinsson byggt upp varpið og eru hreiðrin orðin hátt í 3000 talsins. Við finnum brátt yfirgefin hreiður með köldum eggjum og slokknuðum blóma. Það reynir mikið á kolluna að liggja á eggjum í hátt í mánuð. Og á þessum tíma þá étur hún ekki neitt. Þannig að hún þarf að skila þessari orku í hita í eggin. Og svona kuldakast það getur farið svo að hún hafi ekki orku í alla aflöguna og gæti þurft að yfirgefa hreiðrið áður en að klekst út. Víða hefur frést af tjóni á æðarvarpi á norðanverðum Austfjörðum. Í Hafnarhólma og Borgarfirði eystra hafa kollur flúið hreiður og í Loðmundarfirði hafa hreiður fokið á sandinum og farið á kaf í ána í vatnavöxtum. Helgi vinnur dúninn úr varpinu sjálfur og framleiðir sængur. Í langvarandi bleitu tíð blotnar dúnninn og óhreinkast eins og sést á þessum dún sem var sóttur í gær. Sé hann látinn liggja blautur í hreiðri, fúnar hann og skemmist. En erfitt að bjarga honum núna því ekki má fæla kollurnar af eggjunum. Eina ráðið að fara í hvert einasta hreiður og taka blautadúnin undan klessuna og setja þurft hey í staðinn. En það er ómögulegt að gera það nema í betra veðri og maður er að fæla svo mikið, það er svo margir fuglar sem eru þá ekki að liggja á. Þannig að maður er að bíða bara, það er ekki takt annað að bíða. Þorskstofnun við Ísland er í sambærilegu standi og hann var fyrir ári síðan. Hafrannsóknastofnun kynnti veiðiráðgjöf sína í dag fyrir næsta fiskveiðiár og ráðleggur 1% hækkun á aflamarki þorsks. Ráðgjöfin fyrir ýsu og ufsa stendur nánast í stað en hækkar 14% fyrir gullkarfa. Þá er ráðgjöf aflamark íslensku sumargotssíldarinnar lækkuð 12%. Forstjóri Hafró segir áhyggjuefni að þorskurinn virðist vera að horast. Sem bendir til þess að hann hafi það ekkit gott í hafinu. Á sama tíma sjáum við að loðnan hefur ekki verið til staðar. Þannig að við erum svona að tengja svolítið það saman að uppvaxandi árgangar eru ekki að vaxa með sama hraða á áður. En í svona heilt yfir eru ekki meira miklar stórar sveiflur í þessu hjá okkur. Strandveiði sjómenn efndu til kröfugöngu í hádeginu þar sem lengra strandveiði tímabils var krafist. Strandveiði tímabilið stendur fram í ágúst en útlit er fyrir að búið verði að veiða upp í allar heimildir í byrjun júní. Það eru þá þriðja árið í röð sem heimildir klárast áður en tímabilinu líkur. Sjómennir gengu frá Hörpu í átt að Alþingi á Austurvelli þar sem þeir hittu fyrir Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur matvælaráðherra sem veitti kröfugerðinni móttöku. Flokkum á hægri væng evrópskra stjórnmála er spáð góðu gengi í kosningunum til Evrópuþing sem hófist í gær og standa fram á sunnudag. Kannanir benda þó til þess að hófsamir flokkar sitt hvoru megin við miðjuna haldi meiri hluta á þinginu. Kosningarnar hófist í gær í Hollandi þaðan sem rúmlega 30 þingmenn eru sendir á Evrópuþingið. Fyrir fram var búast við að frelsisflokkur hægrimannsins Hert Wilders myndi sigra. Flokkurinn vann vissulega á, fær 7 þingsæti samkvæmt útgöngusbám, en bandalag vinstrimanna fær hins vegar 8. Í dag er kosið í Tékklandi og á Írlandi, en í flestum aðildarríkjum er kjördagur þó á sunnudaginn. Það er 370 milljón manns á kjörskrá fyrir þessar kosningar til Evrópuþingsins og það er mikil áhersla lögð á að hvetja fólk til að kjósa. Árið 2019 þegar síðast ákosið var kjörsóknum 50% en það bendir margt til þess að hún verði meira núna. Skoðanakannanir benda til þess að harðlínuflokkar á hægri vængnum muni auka fylgi sitt til dæmis í Frakklandi og Austurríki en að núverandi bandalag hófsamra flokka haldi þó sínum meira hluta á þinginu. We are not expecting big changes when it comes to so who is going to govern the European Parliament but in any case we will see a shift to the right and there are some interesting scenarios that will come up that will make the winning party which is expected to be the European People's Party more difficult to govern than what it was in the past 5 years. I think there will be a shift to the right. The question is how big.
sem er stóra spurningin fyrir þessar kosningar og hefur leitt til alls konar vendinga á hægrivængnum. Þannig vill Marine Le Pen, leiðtogi frönsku þjóðfylkingarinnar, samstarf við flokk Giorgio Meloni, forsætisráðherra Ítalíu og það sama hefur Viktor Orbán, forsætisráðherra Ungverjalands, lagt til. Ursula von der Leyen, núverandi forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins, vill halda áfram í því embætti og hefur líka borið víurnar í Meloni og hennar flokk við litlar vinsældir annara flokkahópa sem styðja von der Leyen. Increasingly we see that a lot of decisions are being taken in Brussels. It is impossible to think of any country by themselves being able to tackle the big challenges that we are seeing from climate change all the way to defense. So increasingly the role of Europe as an attempt to achieve scale is becoming increasingly relevant and therefore countries need to care about how this decision is being formed in Europe. En hvað kemur þetta okkur eiginlega við? Ísland er ekkert í Evrópusambandinu. Nei, það er rétt, en Ísland er vissulega hluti af evrópska efnahagssvæðinu og Ísland á í stöðugu og mikilvægu sambandi við hinar ýmsu stofnanir ESB. Og lög sem að Evrópuþingið afgreiðir Já, þau rata oft hingað á Alþingi og hafa þannig áhrif á daglegt líf okkar allra. Eldur kviknaði í íbúði í fjölbýlishúsi við Kóngsbakka í Breiðholti á 9. tímanum í morgun. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins náði fljótlega að slökkva eldinn og fór sína reykræsta og koma öðrum íbúðum út úr sínum íbúðum í sama stigagangi. Lárus Steindór Björnsson, varðstjóri hjá slökkviliðinu, segir eldinn hafa verið staðbundinn í einni íbúð en enginn var þar inni þegar eldurinn kviknaði. Reykskemmdir eru nokkrar og er íbúðin illa farin eftir eldsvoðan. Skátarnir merkja að meira sé tekið úr söfnunagámum fyrir dósir og flöskur. Nú svo komið að andvirði 2 til 3 milljóna er stólið úr gámunum í hverju mánuði. Á höfuðborgarsvæðinu eru 200 svona gámar. Skilagjaldi af flöskum og dósum sem skilaðir í þá rennur til skátarhreyfingarinnar. Já, að því gefnu að flöskurnar séu ennþá í gámnum þegar skátarnir koma til að tæma þá. En undanfarna mánuði hefur þjófnaður úr söfnunagámunum aukist og innkoma skátana dregist saman alltaf 20%. Við höfum bæði fengið bara ábendingar frá almenningi og svo sjáum við það líka að hver gámur með ákveðin skynjara og þá sjáum við þeirra fellur í gámunum. Það alveg greinilegt að það verið að fara meira í gámana hjá okkur. Þið segist hafa grunum að það sé ákveðin þjófur að verki. Já, það bara alltaf saman bíllinn og það tengist ákveðnum einstakling sem var tekin fyrir réttum 2 árum síðan sem náði stuðið að vera ræn og gámi hjá okkur og við teljum að sé sami einstaklingur á ferða aftur. Hvað segir lögreglan? Hvað með viðbrögð hennar við þessu? Þeir hafa bara móttekið kæru frá okkur og við höfum verið að tilkynna og kæra svona brot en við höfum ekki fengið nein frekari viðbrögð og viðbragðið er mjög seint. Fólk hefur bókstaflega klifrað upp og velt sér ofan í gámana. Þetta er aðferði sem menn eru að nota. Þeir eru að reyna að veiða upp úr þessum gámum. Og það hættulegasta er náttúrulega þegar fólk eru að fara ofan í þetta. Af því að það er alls konar í gáminum, að fólk eru að henda gleri og öðru slíku, þannig að það er bara að hætta. Já, fólk getur náttúrulega að slasa sig. Getur slasa sig, sko. Og... Já, ég er með þetta á heilanum, sko. Ég held að ég kæmist ekki. Er ekki? Nei, ég held ekki. Ég var að reyna þetta. Tónleikar eru við það að hefjast á Reykjavíkurhöfn með popstyrninu Pretty Boy Choco. Stjarnan hans hefur skinnið skert undanfarin misseri, en lagið hans Skína náði miklum vinsældum í fyrra. Tónleikarnir núna eru önnur tilraun tónlistamannsins til þess að fagna útgáfu nýjustu plötu sinnar, en aflýsa þurfti tónleikunum út af lagiðinni fyrir helgi. Og Valur Grettisson er á tónleikunum. Já, Valur, er nokkuð hætta á að þessum tónleikum verði aflýst vegna veðurs? Nei, svo sannlega ekki. Hér kannski dálítið kalt en við erum svo heppnir og heppin að vera með einhverja heitustu stjörnu landsinsina hjá okkur, engan annan en Pretty Boy Choco, til hamingju með útgáfu nýjustu plötunnar. Já, takk fyrir það, takk fyrir það. Já, við bara erum aðeins að halda upp á þetta, erum að halda upp á tónleika fyrir my fans. Ég sé að fólk er nú þegar farið að flikkast hérna að, það er sko ennþá 40 mínútur í tónleikana, býst ekki við alveg bara smekkfullir í höfn? Jó, ég vona að verði ykkur villisa í gangi, sko, ég vona að verði bara eins margir, að minna það er allir velkomnir, ég vona að allir ná að mæta og halda upp á þetta, en þetta er aðalega gert svona til þess að, ég hef heyrt margar kvartan af því að krakkarnir fá ekki ofta að sjá mig spila, þannig að ég ákvað mér detta þetta svona í huga að vera með eitthvað svona, sérstaklega verið krakkarna, sko.
Þetta er ókeypis, hingað geta allir komið á öllum aldri. Ég meina, veist, þú ert stjarna og þetta er þetta að bjóða upp á. Þú greinlega elskar fólkið líka. Já, mér langar að gefa hans tilbaka líka, sko. Ég líka, það er eitthvað, ég meina halda tónleika og rukka ykkur seinna bara. Þetta er svona, fyrsti skammturinn er frýr. Gangið er vel með þetta, algjörlega stórkostlegt. Ég er nokkuð viss að hér verði sjóðandi heit stemningu eftir, en það er samt ekki vitlaust kannski að koma í úlpu líka. Það sem það, takk fyrir þetta, Valur Grettisson. Og þá er líklega viðeigandi að fara að huga að veðri. Gular viðvarnir eru í gildi á norðanverðu landinu í kvöld og nótt vegna snjókomi í norðan strekkingi, en bjart með köflum sunnan heiða. Dregur úr vindi og úrkomi á morgun og hiti breytist lítið. Útlit fyrir skaplegasta veður næstu daga, þó að norðanáttin viðhaldi svölu veðri fyrir norðan. Það er Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Íslenska karlalandsliðið í fótbolta spila nú vináttuleik við England á Wembley í Lundunum. Þetta er síðasti leikur enska liðsins fyrir Evrópumótið í næstu viku og fyrsta markið var íslenskt. Evrópumótið í frjálsíþróttum hófst í Róm á Ítalíu í dag. Daníel Ingi Egilsson var nálægt því að komast í úrslit í langstökki á sínu fyrsta stórmóti. Og Boston Celtics vann fyrsta leikinn gegn Dallas Mavericks í úrslitunum NBA meistaratitilinn í körfubolta í nótt. Skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Fjármálaráðherra er sáttur við niðurstöðu Landsbankans kaupin á TM. Hann segir að sala á Íslandsbanka minnki umsvif ríkisins á móti. 8 mánuðir eru liðnir frá árás Hamas á Ísrael sem var kveikjan að stríði á Gaza. Ríflega 38.000 manns hafa verið drepin síðan. Flestir grindvíkingar hafa komið sér fyrir í Reykjanesbæ. Þar hafa heilu fjölskyldunar tekið yfir blokkir við sjóinn með fjallið Þorbjörn í augsýn en ekki í baksýn eins og áður. Harlínuflokkar til hægri gætu fengið alltaf fjórðung sæta á Evrópuþinginu eftir kosningarnar sem hófust í gær og líkur á sunnudag. 370 milljónir eru á kjörskrá í 27 aðildarríkjum Evrópusambandsins. Æðadúnn liggur undir skemmdum í varplöndum víða á Austfjörðum vegna mikillar bleytutíðar. Kuldinn veldur því að kollur flýja af hreiðri svo varpið misfesta hluta. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúv.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar að vanda á íslensku, ensku og pólsku. Þessum fréttatíma er eins vegar lokið. Verið sæl og góða helgi. Á RÚF í kvöld. Regína, dans- og söngvamynd Regínu, 10 ára stelpu sem langar að finna mann handa mömmu sinni og komast í sumarbúðir með hinum krökkunum í hverfinu. Larkin fjölskyldan, bresk leikinn þáttaröð hina litríku og lífsglöðu Larkin fjölskyldu í Kent sýslu á Englandi 1950. Glastonbury, samantekt frá tónlistarhátíðinni Glastonbury á Englandi 2023. Daglís, breski sakamála þættir þar sem rannsóknarlögreglumaðurinn og ljóðskáldið Adam Daglís rannsakar sakamál miðjan 8. áratug síðustu aldar.